1 adet kuru soğan doğranarak sıvı yağda kavrulur. 4 adet haşlanmış patates küçük küçük doğranarak veya rendelenerek soğanlara eklenir. Birkaç dakika beraber kavrulur. 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber eklenerek karıştırılır ve soğumaya bırakılır. 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı sirke bir kasede çırpılır. Bir adet yufka tezgaha serilerek yarısına hazırlanan karışım sürülür. Yufkanın diğer yarısı üzerine kapatılır ve yine karışımdan sürülür. Yeriniz müsaitse yufkanın tamamını serip üzerine başka bir yufka ile de kaplayabilirsiniz. Yağlanan yufka 6 eşit parçaya bölünür. Her parçaya iç harcından bir miktar konularak sarılır. Hazırlanan börekler yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizilerek üzerlerine yumurta sarısı sürülür. Son olarak üzerlerine isteğe göre çörek otu veya susam serpilerek 180 derece fırında kızarıncaya kadar pişirilir. Afiyet olsun.